Isi pon lo. Lake kachomani aphan lo. Pini ke laso recipe si nangthan nangche-share ponpo pulo. La kopilo pulo tangte hedi sokpon akimo. So sokpon akimo komatsi aning dokde abang do mati di. Anuttin ta aning doklo, neke ekdom kachor-i thu-ong an hedi. Hithi along anta neli ekdom ridun pikpiklo, bonsita long un-e. Lapen Facebook along bethe abang ke ekdom kepost hedi sokpon akimo kosonsi ketun, lasonsi kecho pu hedi. Ingkoi chejoidun et-etlo ne ta hedi kecho kangtung. Amat non abang ke finally nepei atum along dam ma hedi sokpon akimo longdun chelo jo la inut ekdom umbrella ason di kelang me. Nepei atum along ke aningkanvang ta dopikpik la sokpon akimo hedi. Ma pining abang ke asap soderdun hoi jalo, asokpon abang me-o ma hedi thuthe rek jalo. Amat ekdom chodun longle reklo jo ke nepei aphan hedi batai batai lo phone chukuri phone chingkilo pulote sokpon akimo cholonglo ma nangtum pupo chipui hedi. Anke sokpon thuthe lote nangpasi sokpon kimo chon pu mati di. So nepei atum along pen vang-et pen hedi, sokpon akimo dak nepei atum along chochedetlo. Anke dak hem vadetsi hedi, daksi choselam ponpo pulo. La phinu alo, tharmit arvo lahai hedi. Ekdom melong mane ing-ui-etsi kangthu ponpo pulo hedi. Neli kangthu si semar ponji pu, jangthu pen ke ekdom thuthu-etpo pu jal hedi, amat kangthu ladak menthu pidunde, angse flavor, kimo flavor si choji pu jal hedi, menthu pilonte kaprek a-taste vangjui titi mati di. Amatsi menthu abang pidunde, neli dak pidun harsun ke-er, harsun hanso ke toktang, lopong, birik, lapen nempo, ingti, tharmit, jo lasonsi pidunle hedi. Ekdom neli non alam kaningje chot hedi ning kroi si cho-etlo kecho me hedi korop rop kecho me. Ke ladak hedi, kimo ke mender klo mati di, amatsi lo aphar dopiklo ladak kepina hedi, kimo ke jiso vet bonsita alo aphar lang ingno jo. Ekdom bor het lapen hedi, ason kangthu pulote hala alo abang hedi kechingme ing-ui phrui ne, anke duru burup relo mane, chinghang helo avo arvo abang hedi chingsik selo, ekdom dumesen ba hedi. Lasi non abang ke neli dak kerahi alongsi la kangthu ponlo, nanglitum kerahi aphan abang ke lahai ik-edet non lake hedi kangthu keselam ong ma kerahi kakedet ho, osomar atum hedi kake lake pu. Anke non abang ke men-etlo jo lang ingno jo, ekdom lopong birik angnim kamen prutu ke kalanglo hedi. So ketun kangtung ante di neli jangthu pen ta tun ingtung, lapen bokbok pen ta tun ingtung, lapen kangthu ta kecho kangtung. Ante akimo abangsi pharni phartho vede kosonsi kethak thek pu mati di. Ekdom ne hem pen kevan ta nepei atum nangkangnek dun la pharni phartho vet ta nangpondetpo ma pu jal hedi. So vandetlo non abang ke kecho thupo pulo jo. Nangthan ta lasi nangche-share pon-iklo kimo ahan recipe hedi. So nanglitum jongsi kelang nangli ning dok pulote like pinoi, comment pinoi, lapen neliphan nang follow iknoi. Lapen nangli jirpi jirpo atum aphanta nangli share pon-ik tha. Dei, kardom. Neli nongle o ahan chelo.